Yang namanya berhias itu sebenarnya ada dua macam. Hanya kebanyakan umum manusia itu tertuju kepada perhiasan yang zahir, menghiasi batang tubuhnya yang zahir, tapi lupa dan sedikit sekali yang giat dan gemar untuk menghias-hiasi tentang hatinya dan batinnya tadi. Orang yang benar-benar menghiasi semangat betul-betul di dalam menghiasi tentang batinnya tadi dengan sifat-sifat dan akhlak-akhlak yang mulia, itulah yang dinamakan orang-orang yang betul-betul beriman dan ciri orang yang mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat. Allah, ku rindu dengan Rasulmu, kan ku tunggu sampai aku bertemu. Allah, ku rindu dengan Rasulmu, kan ku tunggu sampai aku bertemu. Abdun bil bab yartaji lasmal atab, jud bil jawab marhaban qad qabilna. Allah, ku rindu dengan Rasulmu, kan ku tunggu sampai aku bertemu. Antal ma'ruf bil judi muqri tuyub, inni malhub aghithni bihaqillah. Allah, ku rindu dengan Rasulmu, kan ku tunggu sampai aku bertemu. Antal habibu dhikril sirrul mujib, hasya ya khib man ladha bi rasulillah. Allah, ku rindu dengan Rasulmu, kan ku tunggu sampai aku bertemu. Sahibul hadrah akrimna minka binadhra, ya Aba Zahra wal Qasim wa Abdillah. Allah, ku rindu dengan Rasulmu, kan ku tunggu sampai aku bertemu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, malam ini kita kembali menyambung majelis kita atau keterangan kita bulan lalu, yaitu terakhir di ialah surah Al-Fatihah, yaitu bulan lalu bahwa para nabi-nabi itu siang dan malam tidak pernah lepas daripada surah Al-Fatihah. Bulan lalu ada sedikit keterangannya. Jadi kita ulangi kembali tentang surah Al-Fatihah tadi.
Surah Al-Fatihah ya, yang pertama itu dimulai daripada Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Isinya nih. Bismillah ini asal mula dulu kejadian diri, yaitu setetes air mani. Setetes air mani ini ada dua macam. Ada setetes yang waktu belum kawin, ada setetes yang waktu ketika kawin. Setetes air mani yang waktu belum kawin, waktu kita pertama kali keluar air mani, yaitu waktu balik. Pertama kali keluar air mani waktu balik itu tetesan, namanya yang pertama waktu sebelum kawin. Bila inya orang tua laki, tetesannya waktu bujang tadi pertama balik tadi, air maninya itu menjadi anaknya tadi, tapi sifatnya gaib. Anaknya tadi perempuan. Bila inya perempuan, anaknya tadi laki-laki. Bilanya laki-laki, namanya pangku alam. Bila bibini namanya Sri Alam. Yang ini juga kena bakal menjadi bidadari lawan bidadara. Si pangku alam lawan si Sri Alam nih, bahasa kitanya, bahasa Arabnya deh. Bahasa kitanya pangku alam lawan Sri Alam. Pertama kali balik tuh nah. Kan ada kalau di dalam surah Al-Waqiah berbunyi ayat 15 dan seterusnya, bunyinya ala sururim maudunah muttaqiina 'alaiha mutaqabilin yatufuna 'alaihim wildanum mukhalladun bi aqwabin wa abarik wa ka'sim mim ma'in. Pertama aja ala sururim maudunah, kisah orang masuk surga. Orang nak masuk surga ala surur, di atas dipan, maudunah, dari permata dan emas. Muttaqiina 'alaiha mutaqabilin, dudukan sambil bersandar berhadap-hadapan. Ala surrim maudunah muttaqiina 'alaiha mutaqabilin yatufuna 'alaihim, mereka dikelilingi wildanun mukhalladun, anak-anak muda yang kekal, awit mudanya. Yaitu maksud anak muda itu ialah ia curhatan pertama tadi bila bibini, iana itu jadinya menjadi pelayan bagi si bibini tadi apabila ia selamat sampai ke surga. Curhatan dari lelaki maka menjadi bidadari. Allah berfirman dalam Al-Quran juga surah Waqiah, inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna abkara uruban atraba li ashabil yamin. Inna ansha'nahunna insya'a, kami jadikan mereka para bidadari itu secara langsung. Faja'alnahunna abkara, kami jadikan bidadari-bidadari. Nah, bidadari tadi itu curhatan tetesan dari waktu bujang si bibini tadi, ngarannya Sri Alam. Faja'alnahunna abkara, tiap hari kami jadikan bujang. Mbah disetubuhi bebulik bujang, mbah disetubuhi bebulik bujang. Mau di dunia bujangnya sekali aja, mau di situ bujangnya tiap hari. Abkara uruban atraba, uruban cantik bungas, atraba sebaya umur sausia. Untuk siapa? Li ashabil yamin, untuk orang nang gemar berbuat kebaikan. Himong berbuat kebaikan tuh sanang. Nah, yang kita bahas malam ini ya nang waktu bujang belum kawin tadi tuh. Titesannya nang pertama tadi pangko alam lawan si Sri Alam tadi. Yatufuna 'alaihim wildanum mukhalladun. Nah, nya mengelilingi melayani kita tadi. Baru jadinya bila bidadari lawan bidadara. Itu bangna menjadi bidadari lawan bidadara di dalam surga tadi. Yang mana orang tadi tuh yang si seumpama nilah si A seumpama bujang balik keluar tetesan tadi seumpama bibini seumpama
maka anaknya tadi lalaki ya Allah, anaknya tadi lalaki. Bila bibini itu kada selamat, anaknya nang lalaki tadi ya bergabung mendatangi orang nang selamat tadi. Makanya yatufuna alaihim wildan. Wildan nih kakanakannya banyak, amun waladun satu, amun wildan tuh banyak. Jadi yang mana kada selamat tuh nyompatan bergabungan. Nang bakal melayani, nang bakal jadi lelaki lawan bakal jadi bidadari lawan bidadara. Bila hendak melihatnya tuh kawa ulun dulu diliatakan takajut ulun ulun diliatakan ampun bini ulun. Jadi bila ada apa-apa keluhan dari bini ulun tuh nang dirasanya kada nyaman tuh, anaknya tuh datang ke ulun, anu jar mama tuh kayak ini. Jadi orang tuh madan ulun nih anak anu aja berucap. Kita tadi bingung sekali kita ketahui neng ini kasih pangko alam. Jadi bini itu kada bepandir, seumpama kada bepandir bini nih. Napa nang dipandamnya lawan laki tadi? Si pangko alam nih memedahi pernah kejadian kayak itu. Karena anaknya bibini anak lelaki ya Allah. Bila lelaki anak bibini takajut nah melihat tuh takajut si Sri Alam hatinya sana menangis. Coba gaib sifatnya ini menjadi bidadari kita di surga tadi. Bagi bibini menjadi bidadara itu bang dan menjadi pelayan-pelayan kita di surga. Itu tetesan nang waktu kita bujang lah hanyar balik. Nah, jadi dua tetesan nih. Nah terus tetesan yang kedua tetesan di waktu kita sudah kawin. Kau aja nak bertamuan ranjaki dia Fatihah kau juga lah hendak guring hadiahi Fatihah. Bila kita lalaki berarti anak kita bibini hadiahi Fatihah. Tuh gulih sama hadiahi Fatihah terus menang melihat. Karena rancangan hadiahi Fatihah insyaallah bertamuan aja. Hendak melihat nang belum bertamuan terus umpama. Nah yang kedua titisan di waktu bacaan di dalam surah Fatihah yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Tadi titisan yang bujang waktu awal balik. Yang kedua titisan yang waktu kawin. Awal jinya pertama kali titisan waktu air mani kita tadi tuh keluar. Bismillahirrahmanirrahim tuh kada langsung. Pertama kali titisan pertama kali masuk ke rahim seorang istri kita tadi tuh, maka inya tadi tuh berbunyi bis jenya kada langsung bismillah. Kita ini belum sempurna lagi, bunyinya hanya bis. Ketika air mani tadi tuh 40 hari menjadi segumpal darah, berbunyi pulang kan arba'ina yauman tuh 40 air mani, setelah 40 segumpal darah, setelah 40 segumpal daging, setelahnya hanyar bakapala mulai betulang mulai berbentuk sampai sempurna. 40 pertama ketika titisan air mani itu berbunyi bis jinya. Imbah 40 segumpal air mani itu, setetes air mani itu menjadi segumpal darah, berbunyi pulang bismillah jinya. Setelah segumpal darah hendak menjadi segumpal daging, 40 pulang berbunyi pulang bismillahirrahman. Sampai situ aja. Setelah pulang selanjutnya sempurna ia bakal pala sampai ke kaki, maka berbunyi di situ pas jadinya tuh bismillahirrahman. Tuh dulu awal bismillah. Kayak jurang dulu bila rancak ma'amaliahakan itu dosa diampuni. Ma'amaliahakan tuh hendak waktu minum kah? Kalau ulun dulu lah, ulun ini kada menerangkan ilmu pang lain sesuatu yang kada pernah ulun pakai. Jadi yang semua ulun terangkan ini yang pernah ulun pakai. Jadi yang ulun terangkan tuh bukan kisah orang lah. Ulun ini menerangkan kisah perjalanan diri gitu. Jadi ulun dulu tuh ma'amalakan banyu.
banyu tuh menaguk ulun taguk 4 kali. Bis julun taguk, bismillah taguk, bismillahirrahman taguk, bismillahirrahmanirrahim taguk. Kita tuh kayak difilter diri ini kayak disaring, kayak bebulik waktu hanya awal kejadian tuh ketuhukan mamalakan tuh kayak apa lah, ringan awak nih kayak ada berdosa. Karena filter ini disaring ulang, dianomakan ke kejadian asal. Lawas tuh mamalakan tuh bismillah, kena liur lah ulun taguk, ada banyu liur ulun taguk santai taguk liur, bismillah taguk pulang liur, bismillahirrahman taguk pulang diri ini bang, bismillahirrahmanirrahim. Kayak hanya lawar kejadian tuh katuhukan mamalakan tuh rasanya difilter kosong, pikiran nih bening, hati ini lapang, nyaman. Di situ bang pertanda dosa tadi diampuni oleh Allah Ta'ala. Bubulik bang kayak asal kejadian. Nah jadi hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kembali lo setetes air mani tadi 40 hari nutfatan kalau dalam bahasa Arab. Bernama ya Allah, air mani itu kan bernama, tetesan yang pertama itu kan bernama waktu di kandungan abah kan bernama Aminullah ya Allah. Pas pindah ke rahim ibu tadi kan setetes air mani tadi waktu di kandungan abah nih kan abah bisi kandungan buah di dalam selawar asal mula tetesan tadi bernama Aminullah, dipelihara dan dijaga, diamanahkan Tuhan kepada malaikat atau saudara diri yang bernama Maja, Maji, Mani, Manikam. Setetes tadi pas ke rahim ibu ya Allah, inya berubah menjadi, namanya berubah menjadi Ahmad ya Allah, Ahmad Rasulullah. Saudara diri nang menjaga tadi waktu di Aminullah itu juga orangnya, tapi inya namanya berubah menjadi Camariyah, Tubaniyah, Tambuniyah, Uriyah. Sampai lahir ke dunia ia berubah pengarannya tadi dari Ahmad menjadi Muhammad. Ini bukan mengaku nabi lah. Kalau seumpama di streaming penonton luar mengatakan mengaku nabi, ini kadang ngaku nabi. Kalau nabi Muhammad, ini Muhammad ngaran diri. Kita ini terlahir kadang diberi ngaran, nama ngarani kita tuh kuitan kita. Lalu karena kita supaya mudah dikenali, ketika kuitan kita memberi ngaran kita lalu mudah dikenali. Tapi siapa nama sejatinya diri kita dari Allah Ta'ala? Lalu situ ngaran Muhammad, orang nang terpuji. Kemudian saudara diri tadi tuh berubah namanya tadi tuh menjadi Jibril, Mikael, Israfil, Israel. Jibril, Mikael, Israfil, Israel itu sebujurnya bahasa Ibrani. Kalau dalam bahasa Arab Jibril itu ngarannya Abdul Jalil. Kalau Mikael itu Abdul Razak. Kalau Israel itu Abdul Khalik. Galernya Abul Manafih, abahnya tukang tiup. Kalau bahasa kita Abdul Jalil, hamba yang mulia karenanya memberi petunjuk. Jibril itu bahasa Ibrani, zaman sebelum Arab. Di Arab kan Abdul Jalil. Abdul Razak, hamba dari yang maha pemberi rezeki, karenanya membagi rezeki. Abdul Khalik atau Abul Manafih tadi tukang tiup, Abul Manafih tadi. Nah lalu yang terakhir Israel tadi pengaran Abu Yahya dalam bahasa Arabnya. Dalam bahasa Ibraninya Jibril, Mikael, Israfil, Israel. Kemudian waktu kita berpindah ngaran kita Ampih Muhammad berubah menjadi Ainul Haq. Saudara diri kita di situ ngarannya Mungkar, Nakir, Malik. Yang ngitung itu aja juga orangnya bawa-bawa ada banyak ada.
3 kali mulai apa namanya maji mani kam jamariah tubania tambunia uriah ngitung-ngitung jujur orangnya. Nah bulik kita ke asal pulang, bulik ke asal. Setetes air mani, nih setetes air mani, 40 hari setetes air mani. Di dalam Al-Quran disebutakan setetes air mani ini jernya kami jadikan manusia itu dari setetes air mani yang hina. Kenapa setetes air mani itu disambet hina di dalam Al-Quran? Karena setetes air mani yang keluar tadi berpindah ke rahim seorang ibu tadi tentu mengandung 2 sifat. Pertama sifat kebaikan, kedua sifat keburukan. 80% dalam Al-Quran tuh nasihatnya perbaikan diri aja beritaan. Al-Quran tuh lah 6.666 ayat. Ya Allah, mulai surah Al-Fatihah sampai Qul a'udzu birabbin nas, jumlahnya 6.666 ayat. 1.000 ayat perintah, 1.000 ayat larangan, 1.000 ayat 1.000 ayat janji. Ulun ulangi lah, 1.000 ayat perintah, 1.000 ayat larangan, 1.000 ayat janji Tuhan, 1.000 tentang ayat ancaman, 1.000 tentang ibrah dan perumpamaan, 1.000 tentang kabar-kabar. Berapa dah? 6.000 dah. 600 nih, 500 tentang ayat halal dan haram, 100 tentang ayat nasikh dan mansukh. Nasikh dan mansukh tuh ayat yang terdahulu, kemudian datang ayat baru ini diganti dengan ayat yang ini karena beda kejadian, atau tentang ini dialami nabi terdahulu, datang nabi ini menyempurnakan, lalu ayat itu diganti dengan ayat ini. Namanya pengganti lawan yang diganti. Makanya dalam bahasa Arabnya nasikh dan mansukh, sejenisnya kayak itulah. Berapa dah? 6.600. Sita wasitun 66-nya tentang istighfar dan doa. Berarti ganap 6.660. Kita tapakurakan semua dari larangan, dari suruhan, perintah, ancaman, kabar-kabar, contoh, perumpamaan, sampai antara halal dan haram. Semuanya itu isinya perbaikan diri beritaan. Makanya di situ disebutkan setetes air mani itu mengandung 2 sifat. Kenapa? Pertama sifat kebaikan, kedua sifat yang kurang baik. 80% perbaikan diri beritaan Al-Quran. Bila habis meninggal dunia tuh tukang talqin di atas kubur, man rabbuka, siapa Tuhanmu? Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Maka jawablah kan aja sampai akhir pertanyaannya lah. Allah Tuhanku, Muhammad nabiku, Quran imamku ajar. Inya bepadah Quran imamku. Tapi diri kada dibebaiki ngaran imam tuh makmum nih umpati kata imam. Kada dibebaiki, larut. Biar berbahasa kata tuh, bahasa tuh di ucapan tuh dimuntung aja kada sampai ke rasa. Jika seandainya ke rasa, bujur-bujur imamku. Ditalkinakan si mayat tadi, pasti mayat menyahuti juga. Dia ditakuni malaikat, Al-Quran imamku. Sedangkan ini 80% dalam Al-Quran suruh perbaikan diri. Diri salah larutnya kada diperbaiki, hantam malaikat belum kubur. Pada Quran imamku tapi berdusta, ya Allah. Makanya kan di sini sedikit sejarah misalkan menyimpang sedikit, hanya menyimpang aja Pak, sedikit sejarah. Dari 6.666 ayat itu, pertengahan itu bunyinya walayatalatop, ya Allah. Begaris warna habang dalam Al-Quran. Itu sejarahnya Sayyidina Utsman bin Affan, minantu Nabi. Waktu membaca Al-Quran kan Abu Bakar dibunuh, Umar dibunuh meninggalnya. Abu Bakar diracuni, Umar dibunuh, Utsman dibunuh, Ali dibunuh waktu sembahyang subuh. Utsman ini dibunuh waktu membaca Al-Quran.
waktu Sayyidina Utsman tuh membaca Al-Quran, ketika ia sampai di kalimat pertengahan Al-Quran bunyinya wal yatalattab, tombak orang dari belakang berdarah. Makanya mengenang Sayyidina Utsman tuh oleh para ulama bertulisan habang wal yatalattab tuh. Bila sampai Quran wal yatalattab habang tulisannya. Itu tatarusan sejarahnya aja bang. Tapi kembali tetap ke awal 6.666 ayat itu tetap isinya perbaikan diri ya. Pertama 1000 ayat pertama perintah Tuhan perbaikan diri. 1000 ayat kedua nahyun ayat larangan tentang larangan perbaikan diri nang dilarang Tuhan. 1000 ayat ketiga wa'dun janji Tuhan perbaikan diri semuanya. Nang keempat 1000 nang keempat wa'idun ancaman disuruh memperbaiki diri juga. Bila hampir sebagian ayo lah makanya 80% dulu keempat di kitab aja dulu 80% dulu. 1000 nang kelima al-ibrah wal amsal kisah para nabi, kisas wal amsal perumpamaan kisah-kisah nabi, al-kisas wal amsal dulu kisah-kisah para nabi sejarah dahulu, contoh supaya kita memperbaiki diri juga. Berapa dah 5.000 deh leh. 1000 nang ke-6 al-ibrah wal ibrah contoh itibar nang kejadian-kejadian daripada bermacam-macam dalam Al-Quran disuruh memperbaiki diri juga. 6.000 600 tentang halal dan haram disuruh memperbaiki diri juga, jangan makan yang haram. 100 tentang apa tadi? Namanya nasikh dan mansukh. Di situ memperbaiki diri juga kisahnya di dalam. Terakhir lagi ujung-ujungnya 166 istighfar lawan doa. Jalannya benar ya Allah ampuni ulun. 6.000 genap 666 ayat. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah, setetes air mani itu mengandung dua sifat nang bagus lawan sifat nang kada bagus. Makanya di dalam Al-Quran kami jadikan dari setetes air mani yang hina aja. Kebanyakan manusia ini ya bersifatnya di dalam air maninya menjadi dua perkara bang. Nah setelah 40 hari air mani tadi tuh makanya tadi tuh menjadi mudghatan namanya segumpal darah. Nah di sini kita mau urai ketahuan. Mudghatan segumpal darah nih jadinya darah nih terbagi 3 warna. 3 warna. Sepertiganya merah kebiru-biruan. Sepertiga kedua merah kemerah-merahan. Sepertiga ketiga merah kehitam-hitaman. Seumpama ulun handphone nih nah. Seumpama daging tuh bagaikan handphone nih nah dibagi 3. 1 2 3. Pertama nih merah kebiru-biruan, kedua nih merah kemerah-merahan, ketiga nih merah kehitam-hitaman. 3 warna nih. Bagi orang yang bertasawuf, merah kebiru-biruan nih kena menjadikan keturunannya tuh insan kamil. Kada mendahului Tuhan tapi wani menjamin. Nakal kalau lagi halus pasti bebulik asal kuitannya setetes nama mengeluarkan tadi tuh. Nah pengarannya nama mengeluarkan tadi itu bertasawuf orangnya. Hidup darah insan kamil nih. Bila orang tuh kada bertasawuf, darah itu tetap merah kebiru-biruan, tapi ini kada menjadi insan kamil terhadap tetesannya tadi tuh. Kada hidup. Merah kemerah-merahan nih menjadi hati manusia, menjadi manusianya tadi. Ini menjadi akal pikir merah kebiru-biruan nih artinya mudah menerima kebenaran tadi. Nah yang merah kehitam-hitaman nih siapa? Mereka nang lupa di dalam pekerjaan, dalam setetes air mani tadi tuh berhubungan tadi tuh lupa. Maka dari sinilah terlahir syaitan tadi. Ujar Nabi, ujar setan waktu Adam masuk surga. Waktu kada mau sujud dengan Adam, ada kalau kisahnya beberapa permintaan tuh. Apakah hendakmu ya Tuhan ketika kada mau sujud kan banyak permintaannya. Di antara permintaannya waktu itu di masa perjalanan itu inya berucap ya Allah jadikan setiap tetesan anak Adam yang lupa kepada engkau tadi timbulkan daripada juriat kami juga setan. Nah ini merah-merah hitam-hitaman tadi jadi kelakuannya. Nah ini bangsa tetes juga masuk air hina tadi.
sarangnya kalakuan tadi untuk perbaikan diri terus nang mirah hitam-hitaman nih ngali bener ditagur bila gana wani melawan non kuitan kali menyayangi lawan kuitan nih bang bilanya belaki wani lawan laki nih ini mirah hitam-hitaman tadi sadar ya kita pada kuitan kita kada ingat sebabnya cuma kita ya lagi mau ubah mun kita sudah tahu mirah hitam-hitaman nih itu bang disambat setetes air hina karena Al-Quran itu 80% isinya perbaikan diri dan di dalam setetes air mani tadi itu mengandung dua sifat perbaikan diri yang kada baik tadi yang paling banyak benar di dalam Al-Quran. Maka manusia nih pasti banyak sifatnya tuh merasa benar bang bila ditagur tuh sarik bila orang ditagur sarik tuh lambat baik sarik bang biasanya ya dari setetes air hina tadi bang juga sifat tadi 20% nang kebaikannya tadi. Apa itu dalam Al-Quran lah ada bunyi ayatnya banyak benar tentang air mani ini ayatnya dalam Al-Quran. Di antaranya ayatnya tadi kami apa namanya tuh ayat Qurannya tadi bunyinya apalah Allahumma sholli ala Muhammad mimaniyin yumna. Sebelumnya ada ayatnya, ada satu ayat kedua sambungannya tuh naga lupa ya. Intinya kami jadikan ia tadi itu dari air manis yang dituangkan setetes tadi summakana nutfatan fakhalaqa fasawa, kemudian ia menjadi setetes air mani tadi itu nutfatan tadi menjadi nutfah setetes fakhalaqa fasawa, kemudian Allah menciptakan dan menyempurnakan, kemudian faja'ala minhu zawjaini adz-dzakara wal unsa, kemudian Tuhan menjadikan dari tetesan tadi itu sepasang darinya tadi ialah adz-dzakar wal unsa, mengandung dua unsur laki-laki dan perempuan. Kemudian terusan ayatnya itu alaisallahu biqadirin ala ayyuhyil mauta dalam surah Al-Qiyamah terakhir. Bukankah Allah Ta'ala kada mampu, alaisallahu bukankah Allah Ta'ala tadi itu biqadirin kada mampu ala ayyuhyil mauta untuk menghidupkan, ala ayyuhyil mauta untuk menghidupkan yang asalnya kadada mati. Orang mati dihidupkan nang kadada diadakan, nang ada kawa dimatiakan. Jadi setetes air mani tadi mengandung segumpal, setelah itu mengambil dari setetes air mani menjadi segumpal darah, warnanya 3 macam. Banyak kan jangan tuh kita akuan ini menjamin di sini. Orang aku ini menjamin di sini. Mengkuitannya betul sahab bertahan. Mah aku ini menjamin kekanakan. Ada kalau kisah itu dan sambungannya. Aku ini menjamin di sini kekanakan ini seberitaan genalnya tadi. Kuitannya betul sahab bertahan. Darah kebiru-biruan tadi bakal hidup. Darah nang hirang ini bakal mati. Kada bakal jadi napa-napa, paling halusnya nakalan. Genalnya bubuli kayak bertahan. Ya pintaran lah bertahan. Mutketan makanya terbagi 3 darah tadi. Kemudian berbunyi tadi kan bismillah. Setelah segumpal darah, ingat tadi tuh 40 hari berubah menjadi segumpal daging. Nah, berbunyi pulang bismillahirrahman sampai situ. Maha kasih, maha pengasih. Mulai betulang banyu mani tadi, ampun abah tadi menjadi kulit, bulu, darah, daging dari yang tadi, mulai bekulit, bebulu, betulang, beurat. Ampun mama beurat, ampun mama kulit, bulu, darah, daging, urat, otak, tulang, sumsum jadian ambat tadi bakapalaan sampai sempurna. Ketika sempurna menjadi bunyinya bismillahirrahmanirrahim. Lalu berbunyi bismillahirrahmanirrahim sempurna, jadi kita mulai kepala ke betis seberitaan lengkap, bemata, betelinga, bemuntung, bepandir, melihat lengkap jadinya semuanya. Itu makna pertama daripada surah Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Itu asal kejadiannya dulu.
mulai dari air maninya yang belum kawin lawan nang ketika kawin. Nah lalu pulang setelah jadi 4 macam tadi sampai menjadi sempurna berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, kembali kita kepada pembicaraan kita yang dahulu. Bagi orang yang Bismillahirrahmanirrahim memaknai dengan nama Allah Ta'ala yang maha pengasih lagi maha penyayang, orang itu duduk di makam bermakam syariat masih. Bagi orang yang Bismillahirrahmanirrahim memaknai makna daripada tarikat dengan Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, iya Allah nang ketiga yang maha pengasih lagi maha penyayang, itu adalah bagi orang yang sudah bermakam hakikat. Contoh pertama, orang yang memaknai dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, berarti orang ini masih duduk bermakam syariat. Orang yang memaknai Bismillah itu dengan nama Allah yang maha pengasih, dengan nama, bila orang tuh dengan nama masih belum wajib salat. Belum wajib menggawi salat tuh belum, karena rukun Islam tuh 5 beurut. Pertama belajar syahadat, bila inya mengenal nama belum kawa bersaksi, saksiannya masih palsu. Ngaran bersaksi itu melihat pak, ya lo boleh melihat pak. Makanya ada ayat Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, kita milik Allah, kembali kepada Allah. Ada ayat lain, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun, apabila datang ajal kepada mereka maka tidak akan bisa diundur-undur dan tidak akan bisa dimajukan dan tidak bisa diundur-undur. Ajal itu batas waktu. Batas waktu artinya ajal itu batasan. Bila batas waktu di dunia nih belum kawa mengenal yang punya nama, bulik ke akhirat kada bakal bertemuan. Habis waktunya, batas waktu tadi umpama 60 tahun kada mengenal lawan yang punya nama, habis batas waktu, bulik kada bakal bertemuan lawan punya. Makanya ada difirmankan dalam Al-Quran, wa man kana fi hadhi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Kita berdalil lah ayat Qurannya supaya jelas kita dan masuk di akal ilmunya. Seumpama yang streaming melihat dari jarak jauh, dalilnya jelas, wa man kana fi hadhi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Siapa yang buta di dunia nih, maka ia datang ke hari kiamat dalam keadaan buta. Wa adalla sabila, maka inya tuh paling sesatnya jalan dah. Inya tuh tak sesat jalan. Semasa batas ajal tadi tuh kada mengenal terhadap yang memiliki nama, kada bakal bulik innalillahi wa inna ilaihi rajiun, kada repan wa ilaihi rajiun. Kamana kala yaunya bawa orang. Dan orang itu masih dinamakan bermakam syariat. Bila orang masih pertama di makam bermakam syariat, hanya mengenal Tuhan dengan namanya, belum wajib mengerjakan salat. Makanya banyak orang wah ini beribadah tuh meloncat-loncat, belum syahadat bujur, sembahyang, salat. Sedangkan tangga urutan ada, salat belum bujur udah naik haji. Naik haji jauh benar nang kalima. Belum loncat. Kada betul manina haji orang bahari. Jangan berbegawi bangunan tuh ini belum tuntung anak menggawi nang itu. Loncat. Bakarina kada dituntong akan lu sabuting. Nang ini kada jadi, nang itu kada jadi, akhirnya pas kada jadi beritaan. Kada wajib salat, harus bujur dahulu. Bagi orang tuh kenapa? Bila ia mengenal Tuhan, mengenal yang mempunyai, bila ia hanya mengenal Allah Ta'ala itu dengan namanya saja, bukan kenal dengan yang punya nama, segala sesuatu ibadahnya itu hanya bernilai kerajinan, bukan berbuah pahala. Kenapa dalilnya? La tasihhul ibadatu illa ba'da ma'rifatil ma'bud. Tidak sah ibadah seseorang itu kecuali setelah mengenal yang disembah. Lengkap dalilnya kita wae. Ya lo boleh. Jelas dalilnya. La tasihhul ibadatu
kada bakal sah ibadah tuh illa kecuali kapan ba'da ma'rifatil ma'bud, setelah mengenal nang disembah. Makanya orang nang mengenal kalimat dengan apa bacaan bismillah dengan nama Allah bermakam syariat, sembahyangnya tuh mengaradau layau jerong benjer mengaradau bismillahirrahmanirrahim. Tuhan rasa di langit, syirik udah. Tuhan rasa di mana kak Tuhan tadi? Allahu Akbar. Menangis-nangis, Allah rasa di mana rasa tadi? Karena hanya dengan nama. Pertamanya kan wajib salat. Apabila ia salat hanya mendapatkan nilai kerajinan, rajin aja, tapi kada dapat hasil pahala amun hukum syariat. Dan jernya segala sesuatu permintaan kepada Allah Ta'ala, apa yang dipintanya kepada Allah Ta'ala, hanya mengenal nama tanpa mengenal yang mempunyai nama, segala pengabulannya dari Tuhan itu semuanya istidraj, lanjuran dari Tuhan. Orang tuh kada mengenal Tuhan, berdua minta Allah Ta'ala, ya Allah kabul, itu lanjuran. Artinya lanjuran, Tuhan tuh memberi kada bakal membahagiakan, ujung-ujungnya sengsara. Ayo jangan heran orang berbuat dosa meminta lawan Tuhan jar sugih diberi sugih, itu lanjuran. Kada mengenal meminta, ya Allah jemang yau. Tapi kada mengenal lawan yang punya nama, segala pengabulannya semuanya lanjuran. Pertamanya kada wajib salat, yang kedua lanjuran. Jadi hanya mengenal nama, kada bernilai kerajinan, kada bernilai pahala, tapi hanya bernilai kerajinan. Mengenal nama tapi kada mengenal yang punya nama, berarti orang itu hanya bermakam syariat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dalam Al-Quran. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia. Ayat tuh jin terus di dalam Al-Quran tuh kada ada hulu manusia pada jin. Di dalam surah An-Nas minal jinnati wan nas jin terus bidahulu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Rasanya kada ada di dalam Quran tuh tadahulu manusia pada jin. Kenapa jar ahli tafsir mengatakan tadahulu jin terus pada manusia? Karena memang Tuhan jin pada kita. Jin berdahulu, memang syaitan iblis itu adanya sebelum adanya datu kita Adam. Maka didahulukan Tuhan tertibnya dalam Al-Quran. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali illa liya'budun, untuk menyembah. Di dalam tafsirnya liya'budun menyembah itu pertama ialah untuk ma'rifatullah, mengenal lolon Allah. Karena kada kau menyembah mun kada mengenal. Lalu ibadah itu umpatan jadinya. Pas orang tajun ke sumur, tajun juga ke sumur. Kadada pendiriannya jadinya, rohaninya kadada yang membimbing, kadada guru yang bujur-bujur. Kan seorang tuh kada bisi guru aja ibadahnya semuanya ditolak oleh Tuhan. Satu ilmu yang didapat dari seorang guru lebih baik daripada 100 ilmu yang didapat daripada kitab tanpa guru. Guru bepandir satu ilmu jauh lebih baik 100 daripada membaca kitab dapat ilmu tapi kitabnya tanpa guru. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali loh. Orang yang tadi kita buliki hanya mengenal nama, belum pertama wajib mendirikan salat. Kedua, segala permintaannya itu dari Allah taala pengabulannya hanyalah istidraj. Dan segala ibadah yang dilaksanakannya itu hanyalah kerajinan, bukan berbuah hasil atau pahala. Kedua dari bismillah tadi. Kedua dari bismillah. Dengan Allah masih dua. Berarti orang ini dinamakan masih bermakam tarikatnya, bermakam dua dengan Allah. Hanya di situnya adanya zikir, mencari rasa. Ulun lanjutkan kepada makam nang ketiga supaya mudah untuk dipahami ke bawahnya. Nang ketiga
iya Allah bagi orang yang sudah bermakam hakikat. Di mana menyatakan iya Allah pada dirinya? Nih, alam kabir ngarannya. Namanya alam kabir. Menyatakan pada dirinya tadi. Makanya kan di situ disebut af'al itu kembali kepada sifat, sifat itu kembali kepada asma, asma itu kembali kepada zat. Zat sifat asma af'al. Af'al itu gawian, sifat itu kelakuan. Gawian itu asal di kelakuan dulu. Sebelum menjahirkan gawian nang baik nih, kelakuan dulu sifat timbul. Dasar sifat baik jahir ke af'al. Sifat kembali ke asma, bunyi dulu. Mendengar, bunyi, bepandir, mendengar, menjadi rasa, lalu menjadi sifat, lalu jahir. Asma kembali kepada zat. Ketika merasa dari mendengar tadi atau dari bunyi manakah yang menjadi rasa asma tadi, kembali kepada zat. Zat tadi siapa? Alam kabir. Di situ mengatakan kadeden yang lebih baik daripada Allah Ta'ala. Kebaikan itu semuanya ampun Allah Ta'ala. Ilmu ampun Ta'ala Allah Ta'ala. Kasugihan ampun Allah Ta'ala. Semuanya. Kekurangan itu ampun kita. Makanya kan fama asabaka min musibatin famin Allah wa ma asabaka min sayyiatin famin nafsik. Yang menimpa kepadamu dari kebaikan itu adalah dari bulikakan ke sini. Nih sidin yang berbuat baik. Makanya di situ sebutannya iya sidin, mengaku sidin baik adalah syirik. Mun kita ngaku baik, datang di mana? Datang di mana? Walah, ada datang di mana? Kita ada, tapi kita menyatakan alam kabir, kita kembali kepada zat. Kenyataan pada diri itu alam kabir. Sidin, fama sabaka min hasanatin, nang menimpa kepada dirimu wahai Muhammad dari kebaikan, famin Allah, itu dari Tuhan. Makanya bunyinya iya Allah. Sidin, dasar sidin adalah syirik kita lagi. Ada. Wa ma asabaka min sayyiatin, apa yang menimpa kepada dirimu daripada kejelekan atau nang kada baik, maka itu famin nafsik, datang dari dirimu. Kita nang lalai kalau kada ingat lawan nang ini nah. Nang hidup kada ingat lawan alam kabir na hidup. Amun ingat aja kada berbuat rasa rahasia alam kabir sambetannya, kenyataan pada dirinya tadi. Bulik kasih itu yang paling baik. Tuhan itu nambah ilmu. Kita ampun hidin bertahan, kita mengakui orang nang mau berbuat nang kada baik karena lalai, karena kelalaiannya jinya itu dari dirimu. Pertama kada mengenal, ketika sudah mengenal mengetahui kada ingat. Berbeda rupa tapi satu jua rasanya. Berbeda rupa tapi satu jua hayatnya. Karena kelalaian kada ingat. Karena kada ingat timbul sombong, timbul syirik, timbul angkuh. Ya Allah, kada merasa. Makanya dari itu kita bulikakan kepada yang kedua. Disitulah bagi orang yang bermakam tarikat diadakannya zikir, supaya yang kenyataan diri ini bujur-bujur menjadi rasa dan menjadi ingat terus. Ada yang zikir ini, ada yang tarikat ini, ada yang tarikat ini, menjadikan rasa pada diri tadi tuh. Kita-kitahan, cuma kita kada mengakui lawan. Arti bukan kada mengakui terhadap kebaikan kita, napa? Karena itu dari asma kembali kepada zat. Itulah Allah, iya Allah Ta'ala, iya nang malam paling baik. Makanya jar Nabi Muhammad SAW, aku wani menyatakan diriku ini kada dijapai oleh api neraka.
Ada tuh dalam hadis, aku wani menyatakan diriku jeung Nabi Muhammad, aku nih kada disentuh api neraka. Kenapa? Karena sidin tadi tuh kada merasa berbuat baik, karena sidin tadi tuh kada ada. Sidin tuh diadakan. Sidin tuh berpendapat merasa surga lawan neraka tuh kada ada. Yang ada tuh hanya bahannya aja, kun, sifatnya kun tuh bahan. Sadia jenya. Payakun tuh gawian kita Muhammad. Nah menjadiakan. Makanya jar Nabi neraka tuh kada ada, karena aku kada menjadiakan neraka bagi diriku. Waka aku wani menjadiakan jar Nabi Muhammad, menyatakan diriku nih kada tersentuh api neraka. Makanya Nabi Muhammad malam Mi'raj masuk ke dalam neraka, dingin neraka. Masuk aja sih di dalam neraka tapi dingin. Kenapa? Karena di sini aku ada menjadiakan. Nang menjadiakan tuh bagi kita. Wa masabaka min sayyatin, nang kada baik tadi famin nafsi, karena kelalaian diri kita. Jadi innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Kun tuh sadia, Tuhan hanya nyediakan bahan aja. Nama olah gawian tuh kita. Hendak gawian kada baik jadi, hendak gawian baik jadi. Sifat kelakuan bini wani lawan laki, jadi bahan bakarnya, jadi bahan minyaknya api neraka tadi. Tuhan kun sadia, kita payakun menjadikan apa-apa bahannya tadi. Bila hana menjadikan neraka wani lawan laki, karena kun payakun bang. Satitis air mani payakun kawin dulu. Kamu kada kawin kada keluar. Tuhan sedia kun, tapi mau kada kawin paling payakunnya nang waktu bujang bener. Nang kun setetesnya waktu payakun waktu sudah kawin kada tetamu. Kenapa? Karena syariatnya, karena payakunnya kada jadi, kada menjadiakan. Makanya Nabi Muhammad asal mula surga lawan neraka tuh bagi aku tuh kada ada. Aku hanya menjadiakan surga, karena sifat Tuhan tadi tuh kun sedia. Muhammad na menjadiakan payakun tadi. Yuk kita hana berbuat napa dari bahan ada tadi. Bila kita menjadiakan neraka itu kelalaian kita. Maryam, Nabi Isa kada bisi laki tapi hendak bisi anak. Semua sifatnya kun. Bepijim mata merasakan kehendakan nah mentawajuh, berarti payakun juga merasakan parut nih rasa gembong beisi juga ya anaknya. Kayak itik mahara minta lo bebentuk karongkong keluar. Tapi intinya tuh contoh-contoh payakun semuanya. Artinya kita syariatnya mahanda gitu, kita Tuhan tuh hanya kun, nah menjadikan insan diri si Muhammad tadi. Ketika sudah jadi daripada segala kebaikan tadi, Muhammad nangaran orang terpuji tadi itu tetap mengembalikan itu ya Allah. Karena wa ma asabaka min hasanatin, yang tertimpa dari kebaikan tadi itu ialah dari Allah Ta'ala. Karena ingat taminya menjadikan kebaikan terus. Karena kelalaian dirinya lawan nang maha hidup tadi, inya menjadikan nang kada baik terus. Kayak Tuhan kada melihat menurang ingat pasti menjadikan terus nang kebaikan tadi. Kedebusannya dingin api neraka Nabi Muhammad masuk ke dalam surga, masuk ke dalam neraka tuh kada panas lalu. Nah, jadi hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, banyak aja contohnya. Segala-segala nang kada baik lagi. Mun kita hana menjadikan nang kada baik, kita hana olah neraka, itu tergantung atas amalnya aja lagi. Kada kawa di semuanya dikatakan semua datang dari Allah. Bujur, asal keburukan dan kebaikan itu semuanya asal datang dari Allah. Bujur asalnya. Ketika adanya makhluk diberi akal pikir, ilmu hayat, sama besar kalam, dititipkan akal pikir, ilmu, hayat, kudrat, kuasa dititipi semuanya, maka di situ ya bahasa kita ditandatangani, dinyatakan oleh Tuhan. Bila sudah ada akal pikir,
ada ilmu, ada kudrat, ada iradat, ada hayat yang dititipkan pada diri tadi, ampun Tuhan tadi, bagi orang bertarikat tadi, yang kada bagus tuh dari dirimu ya Tuhan. Karena kelalaianmu. Kan sifat 7 kembalinya tetap ke hayat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, alam kabir, kenyataan pada dirinya tadi. Jadi hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kada karasaan sajam deh. Sajam dari panjang lagi saya panjang lagi. Sajam deh. Ayat Quran bunyinya tadi, tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengenal aku tadi ya. Innalillah, kita milik Allah. Ya Nabi, kita milik Allah pang. Makanya ya Nabi, aku nih asal kadada diadakan, berarti aku milik Allah. Dan sifat Tuhan tadi sedia, maka aku menjadikan tadi nang baik-baik aja Nabi, kada menjadikan neraka. Dan akan kembali kepada Allah. Orang yang kada merasa milik Allah mungkinlah akan kembali kepada Allah, merasa memiliki. Syirik kan, lo merasa memiliki. Lalu jatuhnya apa? Semuanya yang pada diri kita titipan. Dalam Al-Baqarah ayat 156, engkau milikku ya Tuhan. Ketika nang dimiliki ini mengenal kepada sang pemilik dan ingat kepada sang pemilik tadi, kada mau kelalaian itu timbul. Ketika lalai, karenanya kada ingat. Kada mau kembali kepada Allah. Bunyinya aja innalillahi wa inna ilaihi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu bukan hanya untuk orang meninggal, nang hidup sepanjangan nih nah. Kembali kepada Allah terus. Bila sudah orang tadi bermakam hakikat, iya Allah, ingat terus. Maka berbunyi fa aina ma tuwallu fatamma wajhullah. Di mana aja berada, di situ ada Tuhan. Karena ingat terus. Di situ ada Allah Ta'ala. Kada ada yang paling baik kecuali Allah Ta'ala. Dua nih makui. Kada nih merasa pintar. Sifat ria ada mau timbul, sifat sombong ada mau timbul. Kenapa? Ampun hidin yang paling baik, hidin yang paling alim, hidin yang paling sugih. Bila ada kebaikan hasil dari nang kita gawi, kita sudah mengenal tadi marifat tadi. Umpama begawi, mengenal hasil rapi, dipuji orang, kada ingat asa aku. Pas ingat, diam ninya. Hatinya tadi diam, paling korehing-korehing sambil menarik napas hidin yang paling harat dah. Membulikakan ke alam kabir, hidin juga. Aku hanya diberi rasa dari hidin tadi, lalu aku menjadikan. Hidin sebenarnya pada hakikatnya tadi. Mana ada lagi syirik? Munsidin mengaku hidin. Maksudnya kadus hidin mengaku hidin dibulikakan ke hidin kayak itu nah. Hidin mengaku hidin jer jauhan pemain mengaku hidin dibulikakan ke sidin ya Pak. Jika bertanya tuh iya aku juga. Lapang kemana-mana. Hanya ulun tuh menyupir sama nyupir saurangan mulai Samarinda sampai ke Banjar Jawa Barat tuh kada ada rasa takutan. Dia orang kasih banyak nang mikirakan guru tuh saurangan jar di jalan. Anu aja kalau napa-napa di jalan, ulun kada merasa saurangan. Tengah-tengah hutan dah. Kada ada merasa saurangan. Jalan malam melekat tanah hulu ke Busang tuh. Jam 11 malam berangkat subuh sampai Samarinda, jalanan hutan kayak kabut tuh. Pedang hantu. Anu ya, anu secara jahir ya dipandang orang saurangan. Tapi di situ tetap ada yang maha hidup.
Alam kabir tadi bang, kenyataan pada diri, zatnya, kenyataan pada dirinya tadi. Tetap kita bila apa-apa dibulikakan ke ampunnya. Kada mau lalu bila kita membulikakan ke ampunnya, sifat kesyirikan di dalam hati ini keluaran. Kada ada ampunnya. Tapi bisa juga orang tuh mengenal tapi kada ingat. Ketika dipuji pas tambung tinggi tambung kada ingat lagi. Kalau berubu ya pandir lagi timbul lagi keakuan diri lagi, aku tuh bang, sama-sama masih ada keakuan tadi, ada harapan damai hati jauh dari nafsu mutmainnah, aku terus merasa tadi bang, karena lalai ampun sidin diakui segawian sidin nan diakui jaka kekurangan kelalaian yang kita akui wajar tuh diserta orang ini masalah kelalaian kulir bener akui supan nyata salah seorang besar salah seorang lalai kada ingat karena lalai yang kita tagawi karena kita kada ingat tam itu nang mengenal tuh nang tahu tuh kita ketika sudah mengenal menyatakan pada diri alam kabir dan kebaikan tuh data kembali kepada sidin terdesar sidin yang paling baik mengenal di situ kan masih ada pertentangan hawa nafsu kita berlawanan. Jika kita hendak berbuat kebaikan terus tapi ketika kebaikan yang sudah terjadi kita tetap membulikakan kepada dasar sidin, iya Allah iya ampunnya dasar sidin. Dada lagi kata syirik lapang dada itu artinya orang milik Allah kembali kepada orang yang bebenaran milik Allah itu dasar hati-hati hendak bulik ke Allah Ta'ala. Ada wani sembarangan, ada yang tengah orang banyak bagus semangat tasatrum kawan berbuat kebaikan satrum pas beli ke rumah seorangan hilang kada ingat lagi layau kada ingat lagi yang kada rasa malunya kada ada timbul lagi padahalnya mengenal ada juga kayak itu anu ini tahun sih untung banget bebuanmu anu boleh tenit dulu tahun ini anu bener mendengar paham gak ada paham gak dulu ada bapak kena genal pokoknya jadi aja tapi bila genal tahu dulu karena berlakuan bersunat nah berarti wajib aja tuh udah berartinya bila balik bersunat wajib belak ada paham mau ini marah ada pahamnya kaina jadi pada intinya tetap kembali kepada anu tadi sifat tadi kun payakun kun tuh sifatnya sedia bahannya siap dari Allah Ta'ala makanya bebuan para ahli sufi banyak bukan para sufi lagi kita wani menyambut neraka tuh kadada surga tuh kadada hanya bahan adanya surga tadi jadinya karena payakun kita menjadikan karena mengetahui tadi bila menjadikan neraka kita juga makin banget makin kegawiannya makin ada bagus mau njun di tanah orang kada bapada tuh mana menjadikan neraka lalu jar Tuhan mengadu anu nih hampara hamba nih manusia nih mengadu kepada Tuhan ya Allah jar artinya kenapa kami kayak ini ujar Tuhan menyambut di hari kiamat lawan para anu tadi wano ujar lawan bubuhan nang silalai tadi kelalaian diri tadi bukan aku yang zalim ya Tuhan walakin zalamtum anfusakum kalian yang menzalimi diri kalian. Ada juga nang di hari kiamat berbunyi lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir malih seandainya di majelis dulu tuh bujur-bujur kami mendengari naqilu memikirkan ma kunna fi ashabis sa'ir nah jadi dalam neraka ada orangnya inya juga maulah kada jadi kita penduduk sini jadinya kan neraka sa'ir ngarannya neraka tuh kan apa namanya tuh 7 ya Allah ada mengatakan riwayat 8 surga tuh 7 bahkan mengatakan 8 7 neraka 7 surga tuh asal dari diri kita tingkatan-tingkatannya tuh masuk ke mana gawian diri kita asalnya
kembali kepada bagian 7 pada diri. Surga juga bagian daripada ke-7 pada diri. Semuanya tuh kadeda keluar daripada diri. Neraka tuh sabab kelalaian kita, surga itu karena ingatnya kita dan mengembalikan kepada memang ampunnya Sidin yang paling baik, Sidin yang paling harat, Sidin yang paling maha agung, Sidin yang paling mulia. Kun payakun lu situ kita memilih lagi. Ini lain maknanya sifatnya banyak orang kayak ini. Seumpama ini contoh aja, bukan merendahkan yang lain. Ampun Tuhan sabarataan, kada kawa buaya dimakan, kada kawa ular makan. Nah, kita ada kita, tapi kita harus mengenal kepada nang maha hidup tadi, dan segala kebaikan tadi itu datangnya dari maha hidup. Kita bulikakan dan kita pinandu. Amun disab dipadahakan semuanya memang ampun Tuhan, di situ nya kada tahu. Setelah terjadinya Nur Muhammad, kemudian jadilah dua perkara, baharu nang suci lawan baharu nang najis. Amun dikembaliakan semuanya ampun Tuhan, Nur Muhammad juga ampun Tuhan juga, nang najis lawan nang kada najis. Contoh tahi ayam, kau nanti mau makan lah. Amun dipadahakan Nur Muhammad juga, tahi kambing, kau makan, Nur Muhammad juga makan. Hanya di situ kan setelah Nur Muhammad itu turunnya dua perkara, baharu nang suci lawan baharu nang najis, menjadi baharu. Nang najis kayak nang suci lagi mensucikan, nang najis kau disucikan. Contoh najis tuh limau berbuah ampun orang di higa rumah, manis tapi ampun orang, berarti najis masih. Kayak apa cara mensucikan? Tuh kari. Jadi halal Nur Muhammad juga. Tahi ayam ada, kayak apa cara supaya kada najis? Bersih sih ramon benyo. Ya Allah, baharu nang najis, baharu nang suci lagi mensucikan, nang suci mensucikan ini terhadap nang najis. Amun dikatakan Nur Muhammad gua, ampun Tuhan jua berataan, makan tahi lancong. Amun dikembalikan ke Nur Muhammad terus, bujur ampun Nur Muhammad jua berataan asalnya. Tapi setelah Nur Muhammad itu sejarahnya jadi apa? Aturannya turun ke bawah tadi kepada kita tadi jadi apa? Jadi baharu nang suci lawan baharu nang, lalu di situ ada aturan ampun orang, ampun kita, ampun kita. Amun ampun orang diambil kada bapadah, disitulah kita namanya menjadikan kon bahan nang sadia tadi menjadi neraka. Wani lawan laki, iya juga menjawab lawan laki, kan banyak perkara-perkara kada nyaman di dalam balaki tadi tuh. Ucapan satu contoh, lambatnya yang jar tuh kada menjadikan neraka juga tuh. Biar ditagur nangka ini aja salah, oh iya mau merangot sama payakon juga. Tempat-tempat sarik jar. Kalimat-kalimat tuh iya tuh contoh-contohnya banyak, karena menjadikan menghadapi neraka tadi nya menjalimi dirinya, bukan menjalimi terhadap, bukan Tuhan yang zalim kepada dirinya. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuhan kada bakal merubah satu kaum kecuali dirinya seorang nah hendak mau ubah. Ketika ada keinginan nya hendak mau ubah, menuntut berdoa, insyaallah Tuhan beri hidayah, petunjuk. Tuhan kada akan merubah satu kaum kecuali dirinya nah hendak mau ubah. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Quran tuh kayak 80% perbaikan diri bertahan isinya. Baiki pemandiran, baiki kelakuan, baiki perhatian. Itu dari makna patihan. Bu Pandir kada barit, kada tahu orang ini sakit hati atau kada. Umpama orang tuh hanya betamuan, amun orang tuh lawas dipadahi begamat tohok kada bawa-bawa juga, wajar aja dikancangi tuh kada apa-apa. Tapi hanya betamuan atau kada kenal lawas Bu Pandir, rapak rabus jurang kada barit, maras hati orang. Ayo orang menghancurkan hati seorang mukmin tuh lebih besar dosanya daripada menghancurkan Ka'bah. Itu hukum dunia, hukum perumpamaan, tapi pada hakikatnya sama, menjadikan neraka juga.
Kita mudahan kita kayak Nabi Muhammad juga. Neraka tuh kadede bagi kita. Siang malam surah Fatihah aja gawian. Wani meyakinkan apa? Wani menyatakan belum mati. Wani menyatakan diri kada masuk neraka. Dasar dari rasa itu bukan sombong. Ya artinya mudah-mudahan kayak itu nah. Wani menyatakan diri kada masuk neraka. Ujurong mendahului pada Tuhan kada. Dasar ilmunya Tuhan yang dititipakan. Kenyataannya kayak itu. Wani je menentukan surga lawan neraka tuh je Tuhan. Dasar bujur juga. Tapi kan iya tadi kon payakon kita namanya jadiakan. Nah je Tuhan. Tentu akan namanya anak maulah surga kan neraka. Namanya diulah. Wa ma asabaka min hasanatin fama asabaka min hasanatin faminallah, datang dari Allah semuanya apa gawian tadi biada kebaikan alhamdulillah hati tadi bulikakan tarik napas sidin yang paling baik nyatakan di alam kabirnya di kenyataan pada dirinya terus sidin terus lapang hati ini prasangka bukahan rasa-rasa kada nyaman, rasa-rasa riah na mintali hati dalam keadaan apapun hilangan, rasa-rasa kuasa, merasa berduit, merasa sugih, merasa bungas, merasa pintar, merasa apa lagi merasa alim hilangan, kan apa tabulik keampunnya subhanaka la ilma lana kada debisi ilmu sidin yang paling alim. Kalau ada kita berilmu zahirnya kita tadi sidin juga asalnya memberi rasa iya sidin juga iya Allah juga biada kapintaran kelebihan dibulikakan ke sidin yang memberi rasa pada kita tadi. Halo kita jadiakan kita bulika, bila kita membulikakan terus rasa tuh diberi terus kada bepagatan hendak kebaikan tadi jadi surah Fatihah jadinya hendak baik terus. Nah jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ngiti kasih ini ulu kita lah sajam lebih tapi rasa kada sajam mang wae rasanya rasa kada sajam ya oleh rasanya rasa kada sajam dasar liwat sajam kita tuh mulai 10:30 lebih ini bukan 10:30 10:10 liwat tadi kita tadi mulai ini parak jam 11 dah itu jarang dah setahun sehari di neraka sehari di neraka rasa 1000 tahun di dunia aja 1000 tahun di neraka rasa sehari di surga karena kebaikan bang nyaman kebaikan tuh lapang nyaman bener bila lapang dan terasa nyaman di situ pertanda ilmu tuh hak tuh dari Allah Ta'ala ilmu hak kadang kalau didustakan batin dasar ilmu dari Allah Ta'ala ilmu kebenaran dasar iya Allah dasar ampun sidin jadi ampunnya tetap itu kembali kepada zat sifat asma iya Allah juga zatnya tetap bila ingat terus di situ kenyataan dirinya pada alam kabirnya dibulikakan terus kepada situ ingat nang kada bejakat jadi bejakat Ampi pemalar nang sugih jadi penyedekah ingat karena di situ kita ulun uraikan satu aja hadisnya sebelum karena nanti itu coba kasih nih nanti ada hadis panjang Nabi Muhammad menyatakan innallaha jakhalaqad dunya lil ibrah la lil imarah jatuh jar Nabi Allah menjadikan dunia ini adalah lil ibrah untuk perumpamaan berpikir kita sifat kayak ini kada bagus ini kayak ini bagus lalil imarah bukan untuk bangunan yang tinggi-tinggi bersaing dalam kasugihan. Oh ingat hadis Nabi tadi lalil imarah jadi ibrah dunia tadi lalu ampe sifat hati tadi hendak menimbun lalu jadinya harta bermanfaat memikirkan orang banyak cukup pakai kita sisanya pakai orang banyak karena ingat bang lapang hati tadi. Oh, intinya di situ isinya semuanya
banyak luas bener kayaknya. Amin akan contoh-contohnya, tapi tetap kita bersambung insya Allah bulan depan lah. Tapi tetap tikas ini dulu, tetap tikas ini bulan depan tetap kita sambung menjadikan contoh-contohnya kayak apa, sampai kena ke Ar-Rahmanir-Rahim pulang. Alhamdulillahirabbil alamin kemalik sampai waladalin amin, bisa sampai bulan puasa kada tuntung. Mereka ada apa ya Allah, kita kadang ngejar banyaknya, yang penting isinya ya Allah. Daripada makan kulit, hakon makan isi mangga daripada kulit ya Allah. Koyak mangga isinya manis, kulit kocop kulit mending jobang daripada ada kulitnya lalu. Wallahu alam bisawab. Ala hadiniyah wa likulli niyatin salihah wa ala man wa syekhuna wa murabbi ruhina al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.